Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Iya. Sehat-sehat maneng muki, Pak? Oh, Pak. Oh, tindo itu. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada mega dui na to malasa, Pak, Ibu. Kira-kira mbo itu tapilei? Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa. Tapi mabbasa Patinjo gaga to, mabbasa Mangkasa gaga to, mabbasa Ogi gaga to, mabbasa Indonesia gaga, yarega mabbasa Inggris gaga. Ye? Oh, sambarang mua. Oh, idi mani. Jadi, kegae tapilei, Pak, Ibu? Degaga? Oh, iya. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo maringkalinga ta'siah, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Tette 9 to paja na padi? Jam 9 insyaallah, Dek. De perjanjian memang ni, Pak. De ko melo ya, Pak, ko purani sijanci, de na makanja ni. Tappa paja bawang meni. Kira-kira tette siaga to paja? Tette 10? Weh, siddi jam setengah. To mabbuno, Ustaz. Ayo, makkoi bawang ni, Pak. Iya mani bawang na pole padi. Apa ada jadi tako. Tapi ini sapa? Tamoki kala tu tette 11, Bu. Ayo, Bu. Tahaki la tu tette 11. Tahaki, Pak. Tahangi, Pak. Ya ko tahangi tura-tura ni melo karrewa ya, mabela kampokku. Masya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tuda-tudatta iyo wennie, Pak, Ibu, pada ya appalanna ya ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Ini yang kedua. Yang ketiga, apa istimewanya hadir lo maringkalinga ta'siah, Pak? Makkedai Nabitta, semua yang kita lewati tadi itu, Pak, Ibu. Sininna ye tuonna talallo ye, kesi'e, batu-batue, daung-daungnge, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. De nasalaiki. Iya ko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenniewe, nangoloangi ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka atatta iyaro i Santi, de to kaseng Santi ko, eh? Apa de to apa? Magi nangka iyaro atatta i Santi, poto sulengka iyaro Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama dengan ikhlas, ya Allah. Eh, Puang, ya sabbinna, saya tidak akan rela, ya Rabb, saya tidak akan biarkan masuk ke dalam nerakamu, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Banyak yang membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya. Makanya tabe, Pak, Ibu, semakin banyak yang kita tempati berbuat baik di dunia, maka akan semakin banyak yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iyanatu ampai ko loki masigi, Pak, Ibu, aja kita mangongko onroang. Di, de to gaga ko masih Nurul Huda. De to gaga? Oh. Tapi Pak, aja kita mangongko onroang ko tamaki masigi. Magi kurang sabbitta tu. Semua yang kita tempati sujud di dalam masjid itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Itulah hikmahnya ko to lette-lette massempajang sunnah, Pak, Ibu. Iya mintu gunana. Iya. Alenta-lenta to sembahyang. Mengerti muki bahasa Mangkasa? Oh iya. Oh, bisa. Oh iya. Katte mami. Pokoknya ini bang ya katte mami. Iya, apa pero kipilih? Ero ki bahasa Mangkasa, ero ki bahasa Ogi, melo ki bahasa Patinjo, ikita mani bawang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iyanatu hikmahna ya ko loki masigi e to lette-lette massempajang sunnah. Barasarekommengi semua yang kita tempati bersujud di dunia itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ena ko mangongko ki onrong, nappa mawatang, nataro memang ni sajadana okkoro masigi e. Iya ko engka palette micai na terlambat apoi. Mawatang to iye. Baik. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang ketiga. Yang keempat yang istimewa, Bapak Ibu, sebelum kita masuk dalam kematian. Iya, alabbirenna lo maringkalinga tasia, iyana tudang-tudatta iwenniewe, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudang-tudatta iwenniewe. Engka dua tudang-tudang napoji Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabbottingi keluarga. Iya. Kanjatto sa dipellai okko Sulengka. Iya. Iya. Iya, tudang-tudang idi, Pak. Iya. Micawe toni lampue, gora-gora toni. Na de muna hagaga perasaanna te makadoi mamminnya ni kasi tappana usas alangi kipas. Ko makoro. Ih, kenroi je perasaatta je itu. Engka moga kipas ko Sulengka? Punna tena, temaki. Temaki. Temaki, temaki. Temaki salloi. Masya Allah. Daumu, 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 daumu. Mamminnya ni kasi tappana, olona ro sibici-bici. Alangi kipas ustaz, apalai. Masya Allah. Jadi, iya, iya ko de kuillaweng aleku Pak Ibu, de gaga perhatikan, ah. Iya. Iya ko de kuillaweng aleku kipas Pak Ibu. De gaga to mangusaha. Iya, pekko ga toni carana meloki maitta matasia na maka pella. Iya, tapi idi sa, iya ko de gaga pale kipas ko Sulengka. Oh, no ni, no ni, no ni. No ni. Iya. Nampana tu kicini pacara mai kamaen ne. Iya. Iya, kipasang mi ro, nappa dipammulai. Iya, kipasang memang mi. Iya. Iya. Pasang memang mi ro. Iya. Iya, weh, ya. Ya, kanjani sedih, cak-cak ini. Oh, di. Pokokna ikatte mami. Bara-baranna mani cau. Nete katte sahur, inakke sahur. Ya, ya, kero. Kanjani ro. Kode. Iya. Ya. Alhamdulillah. Ya, kanjani? Ya. Yakin istana songko. Oh, ya, woi. Ya, woi, Pak. Pak, Pak Imam. Iya, woi, yang ini. Oh iya, pokoknya, iya, pokoknya, pokoknya. Iya, pokoknya. Iya. Pokoknya seru. Kanjani, cak ini. Pokoknya seru. Dong, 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 dong. Baji mi, baji mi. Mempo mi. Baik. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu. Engka dua tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, Pak. Yang pertama, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabbottingi bali bolae. Iya. Mappabbottingi keluargae, engka ki lo sipulung-pulung. Tapi tania tau maddomengnge, tania tau maddomeng. Iya ko engka okko te lalenna sipulung-pulungengnge, narampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Ampai biasa engka tau botting, Pak Ibu, terkadang ada pengajian. Tapi iyana tu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Mage pi ma. Oh iya, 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 makanya deh. Engkaki sipulu-pulu nairampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Tapi meloi mappabotting keluargae, to sipulu-pulu mabbacaki surah Yasin, biasa ka ko silengka, Puang? Iya. Iya, alhamdulillah. Iyana tu tudang-tudatta sipulu-pulungetta napuri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sara kininnawa, iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak Ibu. Iya. Nasaba magi, lele lo ri pammasena alena almarhumah Indo Arafah. Ye? Mana kare kennang Indo Sape? Salai? Oh, salai. Oh, tuo mopi Indo Sape. Bahaya, hai, bahaya Pu Imangnge. Tau tuo nateppu. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Lele lo ri pammasena alena silessuretta keluargata almarhumah Ibu Mune. Engkaki sipulung-pulung, makkedai Nabitta, iyanatu tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala iwennie ka, malaikat. Ko, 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 ko. Mai konciniki turu ana atangku ri sulengka. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Iya. Makanya malaikat sami'na wa ata'na, parenta dilaksanakan, Puang. Kemain ja sulengka, Puang. Nakana Puang Allah Ta'ala, ciniki tu enri Google Maps ka. Ya, kan cerita anu teknologi waktu kewe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magai? Oh, sigappe bahasa ya? Oh. Nampanna tu kicinian. Makkedai Puang Allah Ta'ala, ya malaikat, katu atakku ko sulengka sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Naung konciniki. Masya Allah, disabbiwi pole okko malaika'e. Malaikat hadir datang menyaksikan pada malam ini, Pak Ibu. Tidak hanya menyaksikan, tapi millau doangi malaika'e. Apa kata malaikat? Apa permohonan malaikat? Ya Allah, ya Rabb. Sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama, ya Rabb. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Kasih Bapak. Oh, ya, Pak. Depa tasalaiwi kaderata, Puang. Tena pakisalai tu kaderata. Pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Oh, Besti. Inilah yang istimewa. Ya, apa je itu ceramah takziah, Pak? Ai, ya lemo je itu. Iya, sampai-sampai tabe, engka ke okko ri seseta, tapala manenni aya'na patakziah. Di, kullu nafsin za'iqatul, tapala maneng tu. Anak-anak mopi tolo maringkalinga takziah, Pak. Iya. Jadi iya ko ise'na mani ceramah takziah, tapala mate manenni. Yang istimewa malam ini iya nai, Pak. Hadirki tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Bahkan tabe, Pak, Ibu, ya. Hadirmi bawang namu de to maringkalinga. Iya. Makanya Nabitta luar biasa to appalanna ko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi ko loki mattasia na lomi matinro, runtu mokki tu appalang. Iya. Eloki lo mattasia lomi matinro, de sana mari tudang-tudang mokki okko tu. Ni aja tu pahala nua. Nugappa. Tapi pahala tinro. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Iya. Jadi, iya ko malaika na millau doang, Pak Ibu, ditolak atau diterima? Oh, Pak. Iya ko malaika millau doang, Pak, diterima atau ditolak? Diterima, Pak. Nellau doang manekki malaika, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangan engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Hambamu yang hadir mendengarkan nasihat agama sebelum engkau ampunkan segala dosanya. Ini nih, Pak. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Tapi narampe Puang Allah Ta'ala, Pak. Ainama takunu yudrikkumul maut. Makkedai Puang Allah Ta'ala, he jamaahna Masjid Nurul Huda Sulengka. Kemae ko laccokkong. Kega ko melo lao, naseng Puang Allah Ta'ala, yudrikumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo. Oh, besti. Aja na taillau ya mateangnge, di. Biasa to je tu ibu-ibu iya ko masussa-sussa ni pakkalinanna, biasa ni napala itu kamateang. Nah, iya ko makkoni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki, Bu? Biasa ki? Jujur bawang ni. Biasa ki, Bunda? Ya, tapi. Tapi ternyata iya ada-ada ewe, naccangi agamata, Pak Ibu. Iya. Iya ko engka masussa-sussa pakkalinangnge, Pak Ibu, aja ni tello mateangnge, tapi berdoa kepada Allah. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge tapatuoka, wa tawaffani. Tapi naiyakia Puang, iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Tapalani? Ayo, Bu. Ya, apalami? Tenapa? Jari? Niulangi? Tabe, Bunda. Tabe, Pak e. Tiami niulangi. Tapi besok insya Allah lusa paling lambat takziah kita malam ini kita upload di YouTube. Biasa ki nonton-nonton YouTube. Ibu, biasa ki cini-cini YouTube. Oh iya. Tabe he, Pak e, iya ko biasa ki manontong YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu channel saya, Pak. Oh, Pak. Itu nama channel saya, Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe, Besti. Marua tu je tau, monri. Subscribe maksudnya, Besti. Subscribe. Jadi, apa? Jadi, ako engka masussa-sussa pakkalinongnge aja telo ya mateangnge, Pak Ibu, naccangi agamata. Ai, iya ko makkoni sussai, apa toni macanri toni lakkai. Wai, ulebbireng mani matewe. Di, Bu, di? Aja na. Iya. Mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nih, ini yang pertama. Baik, iya ko to melo mabbicara mate, Pak Ibu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu. Iyaro amateangnge siddi babang. Iya. Wa kullun nas dakhiluhu, dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang terkecuali. Kita yang hadir ini, Pak Ibu, tabe, melo maneng moi yola pada naolai alena almarhumah Ibu Muna. Iya. Demi nainussengi, Pak Ibu, makkada niga yolo. Iya, tena niasseng kana ni nai riolo. Iya, ikattega atau inakkega. Iya. Tapi ako engkai lawanna, taroni idi nallo yolo. Iya. Di, di? Oh, iya, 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 Pong, cocok ladde tasang itu, Pong. De je tu cia mate, Pak Ibu. Di, Pak Ibu. De je tu cia mate, mitaumi. Iya. Istilahna gurutta, de je tu cia mate, mitaumi. Mitau ki nasaba maga. Mitau ki nasaba maga, Pak. Oe, iyaro galungnge matu yako mate kamu, nallagai mi mati ero anaero. Iyaro tu baru-baru moji. Weh, aja moji jolo kasi muale, kasi nyawaku, kasi de je ku cia mate, pamitau ma. Iya, makkada siseng enana, de je namarigaga mate maki, Bapak. Jai jaki ero bage-bage tu barang. Masya Allah. Iya. Makkada toni kasi kalloloe. Eh, agaro? Saja magaruru. Makkada toni kalloloe, aja jolo kasi pongi. Tia korodo puang we. Tena pagi leba bunting. Masya Allah. Nakana tonjang daya iye, katte tena to pagi leba bunting. Masya Allah. Itu gaga janda ko Sulengka. Oh, jai. Iya. Di? Yang mana jendes? Iya. De je tu cia mate mitaumi. Iya. Tapi apapun itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Meloki ga ceaki, like and dislike. Nah, bahasa Inggris te. Kiaseng jartinanne. Like and dislike mesti tapojiwi, yarega de tapojiwi. Suka atau tidak suka, kata bahasa Indonesia. Ikhlas ki iya de to ikhlas. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas purana pattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamunduru. Iyane alena tomatoatta e. Ibu Muna ini meninggal di umur? Oh, 80 lebih? Masya Allah. Apa nakana Nabitta, Pak Ibu? Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umuru'na ummaku, nakana Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Okko mi, Pak e. Anrinna ji umurutta e, 60 sampai 70. Nakana Nabitta, bennengngi ase ki ase. Terus menjadi kana ase? Ase? Padi? Bobo. Makkedai Nabitta bennengngi ase ki, Pak, bobo, padi. 60 sampai 70 tahun, makkedai Nabitta sangking-sangkinganna ne tuokko tu ummaku tu. Siani umurutta, Imam? Siani umurutta? 50 tahun lebih. Oh, depa. 50 siaga? 53. Oh, depa. 7 taung pi nappa sangking. Iya, metta mopa, Imam. Metta mopa. 60, 70 tahun, Pak, ya, ko 60 tahun umurutta, Pak. Na de mopa to sadar, depa nengka taleje masinuda. Opa. Opa. Maingaki. 60 tahun umurutta, depa nengka taleje-leje masigi. Bahkan sadar ki, Pak. Micawe ni malakal maut pole, Pak. Iya, micawe ni. Makanya Imam Syafi'i, posisinya kita manusia hari ini, engka ki maritang apa e? Siapa yang di depan? Dunia. Talallu gammai lino, Pak. Na de to sadar. Engka to palallu pole monri? Iya. Niga palallu, kata Imam Syafi'i, yang memburumu dari belakang itu adalah malakal maut. Nacampa gammani malakal maut. Hehehe. Nia ma. Apa biro ki kana? De nagappa mako. Naeksekusi mako. Amuru mako. Ya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapi, Pak, aja tacerebeangi sempajangnge, Pak. Aja tacerebeangi sempajangnge, silessureng aja. Iya, iya, napasekku iya wenniewe. Iya. Artinya apa? Iya ko talellungi lino. De namarigaga talellungi lino, Pak. De gaga maccakki lellungi lino, talellungi lino. Iya. Tapi makkedai Imam Syafi'i, mustahil engkau mendapatkan dunia, kata beliau. Mustahil. Kalaupun engkau dapat, engkau tidak akan puas. Iya. Itulah manusia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Talellungi alino, Pak, talellungi, talellungi. Tapi ko nadapini, parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Iya. Punna niami pakkiona Karaeng Allah Ta'ala melalui wakilnya di dunia. Siapa wakil Allah di dunia? Iya mentu pabbanga, Pak. Kira pabbanna. Kege pabbanna Nurul Huda apa? Degaga pabbanna. Ya? Degaga manessa. Degaga manessa? Degaga. Tabe, Pak, iyaro tuli mabbang ko Masjid Nurul Huda, syukurki, Pak. Bersyukurlah bapak-bapak yang selalu azan di Masjid Nurul Huda. Syukurki nasaba magi, nanti biyaumil qiyamah, iya ko sipulunni to ko padang mahsyar, orang yang selalu azan di dunia lain daripada yang lain, Pak. Diberikan kemuliaan oleh Allah. Ipalampekiwi allonna ko Puang Allah Ta'ala, padai allonna lampe'na jepare. Aga? Aja paling kuasang. Jepara? Jepara itu kadera, Besti. Apa kuasang? Apa ku kana sumpah e? Sisala cedde mi jiri jerapa siwa jepare. Jerapa maksud saya? Matanre allotta matu, Pak, bersyukur yang selalu azan di Masjid Nurul Huda. Ih. Jadi lomba ki, Abang. Nanti ri padang mahsyar, Pak, labui kallonta naik, labui. Beda dengan kita-kita tabe Pu Imang. De' namalampe allota idi Pu Imang. Pabbangi mi. Iya. Hanya orang yang selalu azan, muazzin di dunia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diangkat derajatnya oleh Allah, dipanjangkan lehernya sebagai bentuk bahwa itu adalah wakil Allah di dunia. Iya, melo nappita Puang Allah Ta'ala maka, injo wakkeleku ngaseng anjo, injo labbuang jo kallonna. Pada aja jerapa ya? Tuli mappakatulu-tulu jerapa. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jari punna kijama jama-jama linota, Pak. Naniami pakkiwana karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka tinggalkanlah pekerjaan dunia. Punna niami pakkiwana karena Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Oh, patasie, assambayang mako. Palu, mai mako assambayang. Jama-jama apa sih ini? Aga mega jama-jamanna ko. Weh, pangeng, nai mako rolo, nai mako. Mai maki rolo sambayang. Sambayang maki, Pak. Jangan pernah sepelekan sholat, Pak. Jangan. Iya. Punna eroki baji katallasanta ri lino, Pak. Apa kata Rasulullah? Pelihara sholatnya. Barang siapa yang mau pelihara sholatnya di dunia, kata Allah, saya yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat, kata. Punna ejing tuju ku balua, Pak. Punna kareng Allah Ta'ala ki rogi, laksanakan mami sempajanna, Pak. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Jari punna sementara ki ajama, Pak, engkani parobina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, tinggalkan semua aktivitas dunia kita. Ayo. Oh, Besti. Tabe Bunda di. Ada ancamannya Allah dalam Al-Quran. Apa kata Allah? "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, celaka, Pak. Tabe. Kenapa dia celaka, kata Allah? "Alladzina hum an salatihim," karena dia lalai dalam sholatnya. Yang dimaksud dengan lalai, Pak, ero-erona, Pak. Ya, elo-elona mi na massempajang. Ibu, Ibu, elo-elona mani. Mabbangi radio, mabbangi masigi. Ai, depa je, iya je tu loro, lattu je tu tette 3, ah. Ai, ini. Memandang enteng waktu sholat ini. Rata-rata ibu-ibu yang memandang enteng. Loi bottingnge, nasaba tette 10 mopi napake ni skincare. Napake ni bulu mata tattongkan. Bulu mata apa renanya? Iya, anti badai. Sama ni apa to sina melo siteme ku elota, iya. Tanranna coki. Oh, Besti. Nasaba pura naki mammode, Bunda, tamani wattunna sampajangnge, tu ilaleng makkeda, "Ai, bubar sisa bije bottingnge." Di, Budi, biasa ki? Bubar ri bottingnge tette 2 meni. Lettu yakko bolana 2:30 nappa massempajang lo. Moni mi radio tette 3 lewat 10 menit, nasaba, assara si? Tania assara e masiga, Besti. Setengahna mani 3 je tu massempajang loro e. Ini. Inilah yang dimaksud oleh Allah. Fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang... Kenapa? Alladzina hum an salatihim sahun. Dia pandang enteng waktu sholat. Tabe, Pak, Ibu, ya. Iya. Kikana tu kapang kan, sambayang ja nakke, oh, iya, sambayang kita pi tette 3 pi sempajang loro. Tabe, Pak, ya. Gara-gara apa? Gara-gara dunia, tabe, Pak. Inilah yang dimaksud oleh Allah. Assambayang ki, Pak, tapi cilaka ki nakana kareng Allah Ta'ala. Massempajang ki, Ibu, tapi macilaka ki naseng Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Kita sholat dari erota mi, padahal sudah ditentukan waktunya oleh Allah. Tidakkah sholat itu as-salatu ala waktiha? Sholatlah, kata Allah, tepat pada waktunya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tette 9 mi. Jadi? Mari magi. Iya mani? Jadi? To baca doa nah. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, ditambahi 5 menit. Badi. Iya. Iyatu parobina Puang Allah Ta'ala ko lino pattellu. Yang pertama adalah panggilan sholat. Iya. Yang kedua adalah panggilan haji, tania hati. Panggilan haji, Besti. Iya, haji. Jadi iyatu tole Makkah, Pak, panggilan sholat itu adalah panggilannya Allah. Iya. Makanya aja ki nengka tacarebangi sampajangnge. Assempajakki, Pak. Ustaz, iya mo tu Ustaz, mangapa ko? Taempa ko tu kuapala itu baca-bacana tu sembahyang, Ustaz. Depa kuapalai. Wah, iye, baik to je masalah ya, ji. Ibu, maega tau de' na massempajang nasaba de'pa napalai baca-bacana. Padi? Apa? Akkana maki tippa. Ya. Maka ega tau de' na massempajang, Pak, nasaba de'pa napalai baca-bacana, tapi Pak Ibu, melalui tempat ini mapparengeranga lima mi tu parellu ilalenna sempajangnge. Tapi, Pak, lima mi. Yang pertama adalah Allahu. Pada saat diko melo ni te manre. Ada na jadi tasinru ya seru. Tapi, opa, lima mi parellu ilalenna sempajangnge, Pak. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Tapala maneng mo kapang Allahu Akbar? Ya, ko de' tapalai mate bawang ni. Mate maki gang. Yang kedua adalah membaca surah Al-Fatihah. Ya, ko de' tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo itu. Yang ketiga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammada. Tapala maneng mo kapang i? Ngapan? Yang keempat adalah membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Meloki tapakekangi Sayyidina, makanja mato. De' tapakekangi Sayyidina, de' namarigaga, Pak. Iyaga masiro Sayyidinae, namelo siki sisala-sala paratta jamaah Masjid Nurul Huda. Aja. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, bagaimana kelebihannya, alabbiranna salawat engka Sayyidina, sibawa de'gaga Sayyidina, ya Rasulullah?" Aga naseng Nabi tai, pada-pada mo imbo. Aja simallaga-laga. Gara-gara Sayyidina mi. Mage to mallaga nasaba loi pudang, neraka iko tempanu. Tidak ada Sayyidina, ada salawatnu. Salawat pokok itu. Wah. Salah ni. De'gaga yaseng salawat pokok, Pak. Di. Ya. Tomatoae ri miolo, po tomatoae baca-bacana ri olo naseng kana. Punna eroko etettere bunting, bacanya salawat pokok kah? Wah, ini biasa ruang kalinga, Pak. Iya. Jadi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok mato. Melo siki sisami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu'u. Sallu alaihi, salawat tonji arenna tu. Sallu ala nabi, salawat mato asenna iya tu. Ustaz, engka ga salawat ponco-ponco na iyaro, engka kaminang maponco. Lakuttu. Teppu ya asenna Nabitta Muhammad. Salawat asenna iya tu, Pak. Iyana tu toriolota, Pak, tabe. Iya, tadapi mopi kapang nene'ta riolo. Iya ko mabuangi appona, apa tu nasanga? Muhammad, angngapa njo cucungku? Itu, itu, itu. Tomatoa riolo, Pak. Di? Mabuangi appona, engka nangkalinga magaruru. Eh, Muhammad, agaro? Tomatoa riolo, Pak, Ibu. Tomatoa riolo. Wajar orang-orang tua kita dulu malampe umuru'na, majarang pallasang, mapai zikirnya kepada Allah bagus. Angngapa njo nangarru? Alengngi panada jero. Apa yang mesti nyamain dia? Wajar orang-orang tua kita dulu malampe umuruna. Kenapa? Zikirnya kepada Allah luar biasa, Pak. Ya, apa ini makkokkoe nappa 35 tahun umurnya? Kombinasi ni lasai. Ih, komplikasi maksudnya. Nangkani asam urat, engkani kolesterol, engkani tekanan darah tinggi, engkani, oh, kemana ni? Ih, nappa 35 tahun umur. Ih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya ko to pura massalawa, mabbarasallang di yang kelima. Assalamualaikum warahmatullah. Ke kanan, ke kiri sunnah mi, Pak. Jadi ko makkedaki mareppa ko galungnge, mareppa ko empang-empangnge, apa pareppaiki? Nacinampa ladde mi tu tajamai, lima mi parellu ko to sempajangnge, Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhan. Iya ko de tapale, punna tena ki apalagi tena janang apa, Pak? Sunnah ji. Iya maki bacai. Langsung naki baca yang kedua surah Al-Fatihah, yarega Alhamdu. Wah, iya mo tu, Ustaz, saya mangapai? Wah, de toje, wah, apa itu Al-Fatihah, Ustaz? Siapa mi umuru tau anak-anak 75 taung? Oh, melo sia lihat baju TKI. Suro sila mati ka. Anak-anak lagi makkokkoe napala. Tapi, Ustaz, polo memang toje ya potoloku na. Oh iya, oke. Jadi ko purani tabaca Al-Fatihah, waladdallin. Amin. De sigaga panguppu kullu-kullu tapala. De na marigaga. Sunnah mi. Tasenyeni kana kullu-kullu. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Punna tena ki apala ngaseng nya tena na, tena janang apa, Pak Ibu? Sunnah ji. Iya. Ya ko pura tabaca Al-Fatihah, langsung naki roko. Baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko, baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Sujud ni baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana, sunnah mi. Tena ja wajib panrinni, Pak. Roko ki tena ja wajib. Baca-bacana tena ja. Sunnah mi. Tapi aja tosi massempajakki. Allah, waladdallin. Sunnah mi. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namu de tabacai. De to na mariga iyaro asenna sunnah. Iya. Ya to sunnah mi, sunnah mi, sunnah mi. Ustaz Besti je makkada, oh, salah paham itu. Ha, kapan dibaca yang ketiga bersyahadat? Ketika kita tahiyat awal, yarega tahiyat akhir, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Wah, iya na itu Ustaz malampe ladai. Iya ko de tapalai sunnah mi. Baik. Aja na tabacai. Punna tena ki apalagi tea maki. Iya, sunnah ji. Yang wajib dibaca adalah syahadat. Jadi langsung maki jojo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat bersolawat. Punna leba maki syahadat, assalawani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Yarega Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yarega sallallahu alaihi wasallam. Yarega sallu alaihi. Yarega sallu ala nabi. Yarega Muhammad. Idi mani, kegi melo tapake. Ini, ini, ini. Ya, ko pura ki massalawa, barasallanni. Assalamualaikum warahmatullah. Lari maki. Lepa mi. Assempajammu, kejepa assempajangi, persoalan diterima atau tidak. Tania je urusan, urusanna Puang Allah Ta'ala. Asal ki jamai. Oh, Pak. Oh, Pak. Asal ki jamai. Masya Allah. Isalaini sempajangnge. Di? Lengkap ni kapang sempajangnge? Ustaz, engka si pakkutana, Pak. Ustaz, punna tena nyo apala ngaseng nyo baca-baca yang tu ipaua? Tabe. Engka mopa solusinna. Iya ko de sisa pale gaga baca-bacana onna tapalai. Allahu Akbar de to tossengi. Al-Fatihah de to tapalai labuntu. Syahadat de to Lo bawang naki mabbarajama ko masigi e. Iyantu bajinang tu barajama ka. Apa keistimewaannya berjamaah? Punna nitarima sempajanna Pu Imang, nitarima ngasengi makmunna ri boko. Laki-laki dan perempuan. Punna tena nitarima Pu Imang, tapi ada laki-laki yang diterima salatnya, itarimani sampajanna Pu Imang, urane sibawa makkunrai. De gaga itarima, Pu Imang de to itarima, uranewe de to gaga itarima, tapi engka sap makkunrai tarima sampajanna, itarima manenni sampajanna te laleng ko masigi, Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. Mompoi pakkutanae, Pu Imang de to itarimai. Uranewe de to itarimai. Bainea tena tonni tarimai. Apa nakana karena Allah Ta'ala? Tettai natarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa baraja. Coba. Coba. Najamai sibawa baraja. Barajama. Itulah keistimewaannya berjamaah, Pak. Jadi te. Punna tena baca-bacana ki aseng imang mamaki berjamaah. Cuma aja tosi koi monrinna ki imangnge, salah gamma imangnge Al-Fatihah lagi de muappui tu. Mabbiri-biri ni asal te, te itamai Pu Imang. Ya ko kampa ni imang yolo kampa toni monri Allah, Allah. Punna kicini Pu Imang. Agio-gio to makiri boko. Ni? Iya, itulah istimewanya salat berjamaah. Makanya loki massempajang berjamaah, Pak Ibu. Iya, koki bolata massempajang, Pak Ibu, massempajang ale-ale. Kulle ko sas kulle ji, tapi oi, luar biasa godaannya syaitan, Pak. Iya, ko tu massempajang ale-ale. De mulle pakkattai. Dijamin, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi? Setan di situlah puncaknya menggoda hamba Allah yang sedang melaksanakan salat. Leba mantongi napala setang anak-anak punna sambayang ya tanta kering. Tena mo, enjoy mi tu kugoda. Apa nakana-kana tale katte mamo. Kau mami setang. Iya. Bagaimana caranya setan menggoda kita yang sedang sholat, Pak Ibu? Naburungi mata iya. Makanya biasa ki sholat, Pak Ibu, biasa ki massampajang, Pak Ibu. Wih, baru-baru mau ke jesa di moto pole tinro itu lo massampajang. Allahu Akbar. Ih, cakar. Ka biasa makko kira budi? Biasa ki makko padi? Ih, itulah cara syaitan, Pak. Nagodaki supaya kita tidak khusyuk dalam sholat. Yang kedua, caranya setan mengganggu kita adalah dia meniupkan angin dalam perut kita. Natiuki batang apa? Supaya kenapa? Allah. Biasa ki massampajang tu, baru-baru ki makkata Allah. Ibacani Al-Fatihah, wih, melo toni mettu. Kamu koro mari? Pasti lebang aseng ki, Pak. Iya. Kata Ustaz, oh, nakkile batu. Itulah caranya setan menggoda kita, Pak. Dia tiupkan angin dalam perut kita. Supaya apa? Tuli melo. Apalagi punna to pute, Pak. Oh, tappa macella tu tappana massampajang. Jadi ko loki masinuru da nangka tau macella tappana, Pak, aja taganggui. Dia ki ganggui. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Natahang ya tuna. Itulah cara setan menggoda kita, Pak. Punna kale-kalenta sambayang. Tapi kalau kita berjamaah, namu de gaga tau itarima sempajanna laleng masigi e, Pak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tette'i kutarima sempajanna atakku, nata Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Pakamanyo kapan di? Iya. Eh? Ngapa? Itambai 5 menit padi. Iya. Aku mau tu matu na lettu tette 10. Panggilan yang kedua adalah panggilan haji. Orang yang ke tanah suci, Pak Ibu, tania to mega duina. Ayo, Bu. Oh, Besti. Iya tu tolle Makkah tania to mega duina. Tania. Tau yo biya ko Puang Allah Ta'ala. Namu maega duit apa ya ko de na biki Puang Allah Ta'ala. De to to jokka. Engka buktina, Pak. 1450 orang. Jamaah reguler umum ya, Pak. De napole Makkah, Pak. Padahal ya ko mabbicara duiki, pura manenni nawaja, okko BRI. Tapi tidak dipanggil oleh Allah. Apalagi Haji Puroda. De to gaga ko sulengka Puroda. Nawaja pui matta 300 juta. Iya. Engka ko kampong tapi aja na uteppuakki asenna kamponna. Naundang kasi mammanasi. Lona mammanasi haji, dia melalui jalur Furoda. 300 juta nawaja, Pak. Masya Allah. Cash. Melo laddani. Iya. Okkoi Jeddah, Pak, dikurung selama 28 hari, Pak. Iya, isubbui. Nasaba panna-panna pitai, itarungkui. Sessa paga naseng kasi. Weh. Padahal ko meloki mabbicara dui, Pak, 300 juta je waja e. Pura mani malleppo tauwe, akhirnya loi mallobi travel e. Makkada nalobi sibawa polisi e, makkada melo ni kasi parewa, aja na kasi mutikkeng rewa nako masiga. Pole mani kasi na maccurita, so aja lalo na naseng. Melo na bango-mongo tauwe makkada masiga, masiga, masiga. Iya. 300 juta naseng. Iya. Ko meloki mabbicara dui aji na, tapi ternyata tidak. Jadi ini membuktikan makkada tania to megai dui na lo Mekka, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka ro bali bolaku, Pak. Ega paga duina, tellu tingka bolana, lettu makkokkoe depa nangka na lo Mekka. Apa nangka, Ustaz? Cina. Serius. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tania to mega duina tu lo Mekka, Pak. Tau yo bie ko Puang Allah Taala. Sekarang pertanyaannya, pekkogi carana punna eroki nakio kareng Allah Taala naik ri Mekka? Tangkalingai, Pak. Terakhir ni. Aja tapau-pau, Pak. Ah, okkomi sulengka upau ya gaga. Iya ko meloki nobbi Puang Allah Taala lo Mekka, tabe, engka padongenna, Pak. Setiap di sujud terakhir ta, Bunda, setiap di sujud terakhir ta, Pak, jangan angkat kepala ta. Melo toki ga massempajang sunna ki ga, yarega massempajang parellu ki ga. Di setiap sujud terakhir ta, aja takkai ulutta sebelum berdoa kepada Allah. Allahumma rzuqni. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ya, apa lami? Oba. Oba. Apa lami? Apa lami, Pak? Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, oi. Buntu minjo otak, Ustaz, tomi tau, full mi memoria. Tena mani kukulle ngapala punna bahasa Arab, oke. Kulle kani, Pak, bahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Ustaz, kulle kani, Pak, bahasa Ogi? Wedding. Ustaz, kulle kani, Pak, bahasa Inggris? Yes. Ini mani. Jadi, yako to sujud ni, tabe, yako de tapalai bahasa Arab na, tapa bahasa Indonesia, yarega tapa bahasa Ogi. Eh, Puang, talenga kasi dalle, Puang, baru weddingi kasi ulejja tana Makkah, Madinah, makkoto paro Makkatul Mukarramah. Allah. Tapi aja tapalle to ilila. Hei. Maksudna aja tapassui pole okko timue, pole okko sumpange. Yaki pansuluki ri bawata. Tapi ilalang hati. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah. Subhana rabbil Allah bihamdi. Subhana rabbil. Kipau ilalang atinta, ilalang ati. De yulle pak guru ki besti ilalang ati. Aga ipau? Eh, Puang, talenga kasi dalle, Puang, baru weddinga kasi lo Mekka. Ustaz, engka kaka, engka je maponco-poncone malampe mopi ero, Ustaz, engka kami nama poncona, patangkalinge, Pak. Oi, Bu. Oh, besti, engka mena maponcona, napaguru kita panritata. Iya, ko sujud naki terakhir. Tapudanni Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah. Eh, Puang, meloka lo Mekka. Allah. Iya, naka mena maponcona, Bu. Poncona ga? Iya, ko iya de mo patapa le, Pak, buntu tongenni. Punna maneng nyong, tena ki apa lagi, wau. No. Appaloiki. Karena, eh, Puang, ero ka mai ri Makkah. Allah. Iya, naka mena maponcona, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ayo, Bu. Oh, besti. Tapi Bunda, meloki ga masiga naobbi Puang Allah Taala lo Makkah? Meloki? Amalkan ki ini. Sebelum tidur, Bunda, baca ki surah Ar-Rahman dan lanjutkan surah Ar-Rahman sibawa. Istiqamah, Bunda, 1 bulan kita baca istiqamah. Insya Allah, naobbini Puang Allah Taala lo Makkah. 1 bulan, Bunda. Ar-Rahman sibawa Al-Waqiah. Dua surah, Bunda. Iya ko genne siuleng, na depa naobbiki Puang Allah Taala lo Makkah, tambaiwi surat tanah. Hah? Cocok ni? Cocok, cocok mi, cocok mi. Bukan tena na cocok, amari kan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah selalu bermohon di sujud terakhirnya, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nalejjai tanah Makkah makkotoparo Madinah. Aga je alebbirenna ero lo Makkah, Ustaz? Apa kelebihannya itu ke tanah suci, Ustaz? Tapi, Pak, de namariga kubudaki, Pak, di. Iya. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah satu kali, pisseng kali. Pisseng? Terus sama tu disanga pisseng? Iya, mesa kali. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah mesa kali, iya, lega pisseng. Sisaki massempajang ko Masjid Nabawi Madinah, iya pa napada appalanna iya ko akka 10 ki sebbu ko Masjid Nurul Huda Sulengka massempajang pe, akka 10 pi sebbu. Massempajang issaki okko Madinah, akka 10 pi sebbu okko Sulengka, massempajang issa, napapada appalanna sisami okko Masjid Nabawi Madinah. Itulah istimewanya. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjidil Haram, pisseng satu kali. Massempajang issaki okkoro, iya pa napada appalanna, iya ko akka 100 ki sebbu massempajang okko Masjid Nurul Huda Suleng, akka 100 pi sebbu. Tale gare kalkulator tapahe. Takali-kali gare. 100.000 dibagi 365 hari. Hasilnya, Pak, 273 koma. Nakana, Pak, matematika ya bulatkan injo ceppa'na, Ustaz. Menjadi 274. Menjadi 234. Agero 234, 234 taung nappapada appalanna sisemmi okko Masjidil Haram. Appai? Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Kipassa kalenta neri maka paki passa mate, mate gamaki, sessa kale gitu. Ya, kira-kira memang? Ya? Oh, here tu kapang keluar lah. Ya, melo tu keluar lah. Oh, iya, pisau ini balik. Ya? Oh, lete urusanna. Jadi tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, besti. Tapassale talo Makkah, Bunda. Mate gammaki na de tolo Makkah, sesekali gitu. Iya. Iya, pokoknya mohon saja kepada Allah. Mintaki dalam sujud, Bapak Ibu. Ya apa je tuli melo Makkah, de nengka naillaui. Minta secara khusus kepada Allah. Insya Allah. Saya, Pak Ibu, iya ko mabbicara duiki, de nengka kulejja Makkah, tapi alhamdulillah, akka dua na pole Makkah, anugerah. Terus mau tu disanga anugerah? Anugerah gratis. Tena doi, Pak. Ya ko meloki mabbicara dui, kenro ka melo mala dui, Pak Ibu. Iya. 30 juta. Ih. Weh, pole sika Makkah, weh, natalipongi sero terpelle pole, anu, Pak, pole Palopo. Iya. Bayangkan, Pak, travel Palopo yang diketuk hatinya oleh Allah. Akare paenre kasi ro Ustaz Besti de gaga duina. Iya, Ibu Haji Utami namanya itu, Pak, yang dari Palopo. Telepon, "Halo, waalaikumsalam, Ustaz." "Iya, waalaikumsalam, ya, Ustaz." Pole niga Makkah, makkeda ka, iya, neji tu, Bu Haji, de, Pak. "Eh, Ustaz, tatajenna okko Penrang." Waseng ro passobis. Wih, ternyata betul, Pak. Iya. Lettu okko Penrang. "Halo, waalaikumsalam, Ustaz. Di mana kita tinggal ini?" Karena saya sekarang di masjid, kebetulan imam masigi matoka. Saya juga imam masjid, Pak, di Masjid Al-Falah, Kompleks STAI DDI, yang kuliah di STAI DDI. Iya. Jadi, iya tu imamnya, Puang, jama-jama mate. Iya. Iya tu imamnya jama-jama mate, Pak Ibu. Mate pi napangka sellewi. Iya, Pu Imang di. Mate lagi nawa sijillo-jillo tauwe. Wai, daumo yaku, daumo. Aja nana iya, tiamu ke nakke, yanu tu bija imangnge, itu yanu e, I Nurdin. Tabe, nia nikana Nurdin ri ko. Oh, iya, tabe, tabe. Imam purang. Nakana yanu manuki, oh, itu ya, ya Alex. Bija imang yang tu iya, ya Alex. Masya Allah. Iya, ko mate ni Pu Imang, sijillo-jillo tau, Pak. Tapi iya, ko kepala desa mate, dilantik hari ini, maka ega to melo mancaji kepala desa simonrina. Betul? Bupati baru-baru dilantik Pung Iwang. Accenne si tau e, Pak, melo mancaji bupati. Engka na galattu ko Sulengka, Pung Iwang? Degaga, Pak? Engka na macenne, Pak. Melo mancaji bupati. Tapi ku imang. Jama-jama mate itu imang itu. Mate lagi nanti. Makanya tabe iya tu imangnge indokne kampongnge, Bunda. Ayo, Bu. Iya tu imang, imatta tu indokne kampongnge. Ambo'na kenro sas pamarentae. Makanya tuli tello doangengngi indokta. Iya. Engka tu ha masyarakat, terlambat ceddi mi kasi bilang, "Weh, ke masih de njo jappunya Pu Imang anjo." Sallona muni tayang. Aja, aja, aja. Madosa kitu, indokta, indokta. Tulinna illo doang kitu assonni alena. Iya. Disadari atau tidak, taillaui de taillaui, tulinna illo doang ki alena. Sebelum beliau tidur mesti berdoa, "Eh, Puang, taddampengi maneng kasi dosana kasi jamaahku, Puang." Itu doanya imam, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De nawedding matinro sebelum nello doangngi makmunna, "Ya Allah, taddampengi maneng kasi dosana kasi jamaahna Masjid Nurul Huda." Amin ya Rabbal. Nappa ni matinro. Oh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama panggilan so, yang kedua panggilan ha, yang terakhir panggilan kemati. Jadi yang tu mate apa? Pakkiona tu kareng Allah Ta'ala. Mati itu panggilan Allah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Kuobbiko massempajang, ceko iko mani. Kuobbiko lo Makka, walekko dalle, na de mulo Makka, iko mani." Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ketika panggilan kematianku datang, kau mau atau tidak, kau ikhlas atau tidak ikhlas." Malakal maut, eksekusi mi. Eksekusi ki malakal maut, Pak. Iya. "Walikulli ummatin ajalun," setiap manusia ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuani ro kapang wala siparangaranga, Pak Ibu, aja nakko makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Yang jelas melo nappaja. Iya. Mudah-mudahan insya Allah kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Tapi Pak Ibu, alena almarhum tomatoatta Ibu Muna, demi Allah, beliau ini husnul khatimah. Amin ya rabbal. Angapa naki asanya saya tenaki lebaki sisini, tenaki sising. Tapi egatta pole, Pak Ibu. Ya. Ini menunjukkan bahwa beliau adalah orang baik. 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal dunia, maka dia akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiaga ki eganna, Pak. Iya. Matanrang matutu to makanjae, Pak. Iya ko mate na maega tau to makanja iya tu. Tapi iya ko mate, tau maja sifa iya tu. Iya, Pak. Iya. Pak Besti. Tabe mapparengngerang, Bunda, mapparengngerang terakhir ni, di terakhir ni. Iya, itambai kapa jolo 5 menit, Pak, di. Iya, terakhir ni. Terakhir ni, Bunda. Tapi, he, jangan sampai hubungatta mi lao ri Puang Allah Ta'ala tapakanjaki, tapi de tapakanjaki hubungatta lao ri padatta rupa tau. No, no, no. Tapi perbaiki hubungan kita kepada Allah. Oke. Tapi jangan sampai kikana massembayang kinantama ki ri suruga, belum tentu, Ibu. Ibu. Jangan sampai taseng aleta massempajang natama ki suruga. Jangan sampai taseng aleta mappuasa natama ki suruga. Belum tentu. Berapa banyak orang yang kita sakiti hatinya ko puraki massempajang? Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya ri purata massempajang? Bu. Puraki massempajang tapi, oh, sibici-bici si. Kan iya tu makkunrai tu, tapi de to gaga apa ko suleng kapu imang. Iya. Makkelompok-kelompok toji tu makkunraiwe di Pu Imang di. Biasa iya ko purana mabbarasallang menre makkeda, "Wo, tapakanjaki je kasi hubungatta, anu de' ji tu maitta pai we." Paling matanre ki mabbali bola, 60 tahun. Is dead, mati. Annami pulona tau pa. De' toji tu maitta, makanya tabe Pak Ibu. Ih, ayo. Jangan sampai puraki massempajang, wih, puraki mangolo ko Puang Allah Taala curita si ja'na bali bola, nappa ko na cerita ja'na bali bola, tania na limanna pake majjillo. Taimi limanna pake jojo. Muncenna mami. Maga si ko yanu, ini ga? Ih, masya Allah. Biasa punna cinika, anu, baine kammanne. Muncenna ni sangina pasulu. Biasa kami lao doang, Puang, aja na kasi tapalisi muncenna. Tarena kena rahasia ilahi. Masya Allah. Batena calla, masya Allah. Nacurita bali bolana, padahal baru-baru pura massempajang ro. Naseng, magai. Nappa iya tu makkunraie ko engka mopi saddanna, de'pa tu naheba curitanna. Tapi iya ko lennyani saddanna. Anna jama-jamanna mana je monri. Kose, iye kelompok i monri e. Kelompok Pak Gosip. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, makkoni raja ni lanjut padi. Iya. Nasaba melo ni millau doang. Baik Bapak Ibu sidang apa? Tambah ipi. Makanja tu di tuda-tuda mi besti. Engka ga jalangkote? Engka jalangkote? Weh, paressa itu jalangkote, besti. Iya, ko makaddo ni tu jalangkote, makko tu kaddona nabittiku, makko ke. Sijanni. Baik, pamillau doang apa, Made?